Tere! Olen Uku Urmas ja tänase videoga oleme jõudnud Tartusse Tiigi tänavale. Ja siin läheb üürile üks väga ilus kahetoaline korter, mis on kapitaalselt värskelt renoveeritud. Kõik asjad siin sees on uus, seal hulgas elekter ja torustik. Siis tegemist on majaga Tiigi 8, mis on ka täielikult rekonstrueeritud. Ja siin on lausa energiaklass, mis tähendab seda, et majal on tarksüsteem, soojustagastus ja ventilatsioon, täiesti tuttikas ja uus kaasaegne küttesüsteem. Et midagi sellist vanade majade puhul väga tihti juba ei kohta. Kuid teeme siin väikse ringi peale. Püsi minuga natukene. Nii, vahetame kaamera pilti. Ja ma alustangi videotuuri kohe esikust. Siin on siis loomulikult peegel, siin on tegelikult on siin tarbekodu tahvel, hetkel see ei tööta, seda alles seadistatakse, et kõik on juus. Kuid nagu näete, siin on mõnus peeglilahendus, siin olemas riidenagi kohe asju ära panna, mütsid ilusti, jalatsid kõik mahuvad siia kenast ära. Siit läheme edasi, on kui elutuba, telekalaud, praegult on õues. Veebruari keskpaik, mõnus juba päikeldab sisse õues ja miinus 12 kraadi. Kuid siin sees on hästi mugav, õhuline ja soe. Siin vasakul on söögilauda näha, diivan kahele kolmele inimesele. Siis siin aknast vaade on maja taha üldse, ehk siis ei ole tänava poole, mis on palju vaiksem. Mul endal meeldib see, et need aknalauad on hästi sügavad, mis tähendab seda, et siin on väga mõnus peal istuda ja chillida. Siis siin kohe siin vasakul pool on köök olemas, siin on mõnus uus külm kapp. Köögi all on valgustussüsteemid, köök ise on selline nagu kena, ta on päris suur selle korteri kohta, sest korteri ise on nagu väiksem kahetoaline, kuid köök on väga hästi ja praktiliselt läbi mõeldud. Siis maja poolt on siin ka ventilatsioonilahendus ilusti olemas, siin on köögikubu, pliit, ahi ja loomulikult ei puudu, siit on täiesti uus nõudepesumasin. Mulle endale väga meeldib see, et kui hästi kõik siin see välja lahendatud on, ehk siis siin on ilus põrand, värvikamma ja kõik on see, mis on väga populaarne. Siin pool siis on magamistuba, kus on siis nii-öelda suur voodi, kuid iga üks siis tuleb oma madratsiga, et see on siis ainuke reegel, sest et madrats on ikkagi personaalne hügieen. Siis siin on väga hästi näha, ma sulle endale meeldib, vaid see on tark lahendus. Värske õhtleb sisse, radiaator kohe kütab selle soojaks, ehk siis teal korteris on kogu aeg nii-öelda värske ja soe õhk. Lisaks on siis ka pandud kaasaegsed nii-öelda automaatikaga seotud küttesüsteemid. Ja loomulikult ilus kummud ja riidekapp. Ja mis meil veel vaatamata on siis vannituba, lähme sinna pole ka. Lisaks on mainin, et vaadake kindlasti pilte, maja väliselt on hästi kena ja väga hästi on lahendatud ka keldriboksid, mis on täiesti uued. Et üks asju vanades majades tihti ei näe. Nii. Vannituba, undab siin taustaks ventilatsioon, selline mõnus tussinurk ja siis siin on selline kift, selline peegel kapiga ja ilus valamu. Mis mulle endale siin väga meeldib, et on see, et kui te näete, siin on tussinurk uksesüsteemid, need on voldik lahendusega. Ma tõmban ukse korraks ette, siis te näete, kuidas see välja paistab. See käib väga kergelt ja see näeb väga hea välja, mis kaitseb siis vee pritsimete eest, kuid selline see lahendus on. Ma ei panna seda ilusti kokku, kuid väga kärgi liigutusega saab need tussiseinad kokku voltida. Ja mis mulle veel meeldib on siis see, et siin on tehtud tussil selline trapisüsteem, ehk siis väga kerge ja väga mõnus on siin nii-öelda siis seda vee kaitseks ühesõnaga, et tuss on nii avaram. No nii, siis ühesõnaga, see video on tuur peale tehtud, ehk siis korteril on tuur peale tehtud ja video ongi lõppemas, et kui ka teie soovite oma kinnisvara müüa või üürida üle Eestis, musical kinnisvara tegutseb üle Eesti. Aitäh teile, et olite minuga need cirka 4 või 5 minutit ja kohtumise uues videos või siis juba tutvume siin selles korteris, mis võiks olla vabalt teile. Olge tublid, nägemist!